Eleonora, por Edgar Allan Poe. Sub conservatione formae specificae salva anima. Ramón Llull. Provengo de una estirpe que se ha distinguido por el vigor de su fantasía y el ardor de su pasión. Los hombres me han llamado loco, pero no está esclarecida la cuestión de si la locura es o no lo sublime de la inteligencia, de si buena parte de lo que es glorioso, todo lo que es profundo, no surge de una dolencia del pensamiento, de unos modos del espíritu exaltado, a expensas del intelecto general. Los que sueñan de día tienen conocimiento de muchas cosas que escapan a los que sueñan únicamente de noche. En sus grises visiones captan vislumbres de la eternidad y se estremecen al despertarse, viendo que han estado al borde del gran secreto. A retazos aprenden algo de la sabiduría del bien y más aún de la del mal. Penetran, no obstante, sin timón ni brújula, en el vasto océano de la luz inefable y de nuevo, como los aventureros del geógrafo nubio, agressi sunt mare tenebrarum quid in neo esset exploratur. Digamos entonces que estoy loco. Reconozco al menos que hay dos condiciones distintas en mi existencia espiritual. La condición de razón lúcida, sin discusión, perteneciente al recuerdo de los sucesos que han formado la primera época de mi vida, y una condición de sombra y de duda relacionada con el presente y con el recuerdo de lo que constituye la segunda gran época de mi existencia. Por tanto, lo que diga yo del primer período, creedlo. Y a lo que pueda relatar del último tiempo, dadle crédito solo hasta donde os parezca justo, o dudad de él por entero, o si no podéis dudar, representad el papel de Edipo con su enigma. La que yo amé en mi juventud, y de quien trazo ahora tranquila y claramente estos recuerdos, era la hija única de la única hermana de mi padre, fallecida hace largo tiempo. Eleonora era el nombre de mi prima. Habíamos vivido juntos bajo un sol tropical, en el valle de la hierba policroma. Jamás un paso sin guía había penetrado hasta ese valle, pues se extendía a lo lejos entre una cadena de montañas gigantescas que se elevaban y dominaban todo el contorno, cerrando a la luz del sol sus más deliciosos recovecos. Ningún sendero estaba hollado en sus cercanías, y para llegar a nuestro hogar feliz se requería apartar con fuerza el follaje de miles de árboles selváticos y aplastar la gloria de muchos millones de fragantes flores. Así vivíamos, completamente solitarios, sin conocer nada del mundo más que aquel valle, yo, mi prima y su madre. Desde las regiones oscuras al otro lado de las montañas, situadas en el extremo superior de nuestro cercado dominio, serpenteaba un estrecho y profundo río, más brillante que todo, excepto los ojos de Eleonora, y retorciéndose aquí y allá numerosos meandros, se escapaba al fin por un desfiladero tenebroso a través de las montañas aún más oscuras que aquellas de donde había salido. Lo llamábamos el río del silencio, pues parecía poseer una influencia apaciguadora en su curso. Ningún murmullo se elevaba de su lecho y se paseaba por todas partes tan suavemente que los granos de arena, parecidos a perlas, que nos agradaba contemplar en la profundidad de su seno, no se movían en absoluto.
sino que reposaban en una dicha inmóvil, cada cual en su antiguo sitio primitivo y refulgiendo con un brillo eterno. La orilla del río y de muchos riachuelos deslumbradores que por diferentes caminos se deslizaban hacia su lecho, todo el espacio que se extendía desde esa orilla hasta el fondo de Guijos a través de las profundidades transparentes. Todas esas partes, digo, así como toda la superficie del valle, hasta las montañas que lo rodeaban, estaban tapizadas de una hierba verde, tierna, densa, corta, perfectamente igual y perfumada de vainilla, pero también estrellada en toda su extensión, de ranúnculos amarillos, de margaritas blancas, de violetas purpúreas y de asfóderos de un rojo rubí que su maravillosa belleza hablaba a nuestros corazones con acentos refulgentes del amor y de la gloria de Dios. Y luego aquí y allá, entre aquellas hierbas, brotaban en macizos como explosiones de sueños, árboles fantásticos cuyos troncos grandes y delgados no se mantenían rectos, sino que se inclinaban graciosamente hacia la luz, que visitaba a mediodía el centro del valle. Su corteza estaba moteada por el vivo brillo alternado del ébano y de la plata, más satinada que todo, excepto las mejillas de Eleonora. De tal modo que en el verde brillante de las anchas hojas que se extendían desde sus copas en largas líneas temblorosas, jugueteando con los céfiros, hubiera podido tomárselos por monstruosas serpientes de Siria que rendían homenaje al sol, su soberano. Durante 15 años, Eleonora y yo, cogidos de la mano, vagamos por aquel valle antes de que penetrara el amor en nuestros corazones. Fue una noche al final del tercer lustro de su vida y del cuarto de la mía, estando sentados, encadenados en un mutuo abrazo, bajo los árboles serpentinos y contemplando nuestra imagen en las aguas del río del silencio. No pronunciamos palabra alguna durante el final de aquel delicioso día y hasta por la mañana eran nuestras palabras, trémulas y raras. Habíamos sacado al dios Eros de aquellas ondas y sentíamos ahora que había inflamado en nosotros las almas ardientes de nuestros antepasados. Las pasiones que durante siglos habían distinguido nuestra estirpe se precipitaron numerosas con las fantasías que la habrían hecho igualmente célebre. Y todas juntas soplaron una deliciosa beatitud sobre el valle de la hierba policroma. Se apoderó de todas las cosas un cambio, flores extrañas, brillantes, estrelladas, se precipitaron de los árboles donde no se había dejado ver aún ninguna flor. Las tonalidades del verde tapiz se hicieron más intensas. Una por una se retiraron las blancas margaritas y en su lugar brotaron 10 asfódelos de un rojo rubí. Y estalló por todas partes la vida en nuestros senderos, pues el largo flamenco, que no conocíamos todavía, con todos los alegres pájaros de colores ardientes, desplegó su plumaje rojo ante nosotros. Peces de plata y de oro poblaron el río, de cuyo seno salió poco a poco un murmullo que llegó a henchirse, por último, en una melodía acusadora, más divina que la del arpa de Eolo, más dulce que todo, excepto la voz de Eleonora, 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 Eleonora. Y entonces una nube voluminosa que habíamos acechado largo tiempo las regiones de Éspero, emergió de ellas, chorreante toda de rojo y de oro, e instalándose apaciblemente encima de nosotros, descendió cada vez más baja, hasta que descansaron sus bordes sobre los picos de las montañas, transformando su oscuridad en magnificencia, y encerrándonos como para la eternidad en una magnífica prisión de esplendor y de gloria.
Tenía a Eleonora, Eleonora, la belleza de los serafines, pues era una doncella sin artificio e inocente como la breve vida que había pasado entre las flores. Ninguna astucia encubría el fervor del amor que animaba su corazón, y escrutaba ella conmigo los más íntimos repliegues de éste, mientras vagábamos juntos por el valle de la hierba policroma y hablábamos de los poderosos cambios que se habían manifestado recientemente. Por fin, habiéndome un día hablado, deshecha en lágrimas de la cruel transformación postrera que aguarda a la pobre humanidad, no soñó desde entonces más que con aquel tema doloroso, mezclándolo en todos nuestros coloquios, de igual modo que las canciones del bardo de Shiraz se presentan las mismas imágenes obstinadamente en cada variación importante de la frase. Había ella visto que estaba el dedo de la muerte sobre su seno, y que, como la efímera, no había madurado perfectamente en belleza más que para morir, pero para ella todos los terrores de la tumba estaban contenidos en un pensamiento único que me reveló un día al anochecer a orillas del río del silencio. La afligía pensar que después de haberla enterrado en el valle de la hierba policroma, abandonaría yo para siempre aquellos felices retiros y que trasladaría mi amor, que ahora era tan apasionadamente suyo por entero, hacia alguna joven mundana, frívola y vulgar. Y de cuando en cuando me arrojaba con precipitación a los pies de Eleonora, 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 y le ofrecía jurar ante ella y ante el cielo que no contraería nunca matrimonio con una hija de la tierra, que no sería en modo alguno infiel a su amada memoria ni al recuerdo del ferviente afecto que ella me consagraba. E invoqué al todopoderoso regulador del universo como testigo de la piadosa solemnidad de mi voto. Y la maldición con que les supliqué que me aniquilasen, él y ella, en una santa del paraíso, si llegaba a ser perjuro, implicaba un castigo de un horror tan prodigioso que no puedo confiarlo al papel, y ante mis palabras brillaron los ojos brillantes de Eleonora, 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 con un fulgor más vivo, y suspiró como si su pecho se sintiese aliviado de un peso mortal, y tembló, y lloró muy amargamente, pero aceptó mi juramento, pues, ¿qué era ella, sino una niña? Y mi juramento hizo más suave su lecho de muerte, y pocos días después, al morir apaciblemente, me decía que a causa de lo que yo había hecho por el reposo de su alma, velaría por mí con esa misma alma, y que si le estaba permitido vendría a hacerse visible a mí durante las horas de la noche, pero que si semejante cosa sobrepasaba los privilegios de las almas en el paraíso, ella sabría al menos darme frecuentes signos de su presencia, suspirando por encima de mí en las brisas de la noche, o llenando el aire que yo respirase con el perfume tomado del incensario de los ángeles. Y con esas palabras en los labios, exhaló su inocente vida, marcando así el final de la primera época de la mía. Hasta aquí he hablado fielmente, pero cuando paso esta barrera formada en la ruta del tiempo por la muerte de mi bien amada y avanzo por el segundo período de mi existencia, siento que se adensa una nube sobre mi cerebro, y yo mismo pongo en duda la perfecta cordura de mi memoria,
pero dejadme continuar. Los años se arrastraron pesadamente uno por uno, y seguía habitando en el valle de la hierba policroma. Sin embargo, había tenido lugar allí un segundo cambio en todas las cosas. Las flores estrelladas se hundieron en el tronco de los árboles y no reaparecieron más. Las tonalidades del verde tapiz se apagaron uno por uno, fenecieron los asfódelos de un rojo rubí, y en su lugar brotaron por decenas las oscuras violetas, semejantes a pupilas que se convulsionaban dolorosamente, rebosantes siempre de lágrimas de rocío. Y se alejó de nuestros senderos la vida, pues el largo flamenco no desplegó ya su plumaje rojo ante nosotros, sino que levantó el vuelo tristemente del valle hacia las montañas, con todos los alegres pájaros de colores ardientes que habían acompañado su llegada. Y los peces de plata y de oro huyeron nadando por el desfiladero hacia el extremo inferior de nuestro dominio y no volvieron a embellecer nunca más el delicioso río. Y aquella música acariciadora, que era más dulce que el arpa de Olo, y que todo, excepto la voz de Eleonora, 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 murió poco a poco murmullos que iban debilitándose insensiblemente, hasta que el arroyo recobró todo él la solemnidad de su silencio original. Y luego, al cabo, se elevó la voluminosa nube, y abandonando las crestas de las montañas a sus antiguas tinieblas, cayó de nuevo en las regiones de Éspero, y se llevó lejos del valle de la hierba policroma el espectáculo infinito de su púrpura y de su magnificencia. Entretanto, Eleonora, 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 no había olvidado sus promesas, pues oía yo los sonidos del balanceo de los incensarios de los ángeles, y flotaban siempre, siempre por el valle varadas de un perfume sagrado, en las horas de soledad, cuando mi corazón latía con pesadez, los vientos que bañaban mi frente llegaban hasta mí cargados de quedos suspiros y llenaban con frecuencia el aire nocturno, tumores confusos. Y una vez, solo una vez, fui despertado de mi sueño comparable al sueño de la muerte por la presión de unos labios inmateriales sobre los míos. Pero a pesar de esto, el vacío de mi corazón se negaba a ser colmado. Ansiaba el amor que lo había henchido antes hasta hacerlo rebosar. Por último, me resultó el valle doloroso, lleno de los recuerdos de Eleonora, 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 y lo abandoné para siempre por las vanidades y los turbulentos triunfos del mundo. Me encontré en una ciudad extranjera, donde todas las cosas servían para borrar del recuerdo los dulces sueños que soñé tanto tiempo en el valle de la hierba policroma. Las pompas y faustos de una corte soberbia, y el loco clamor de las armas y la belleza radiante de las mujeres trastornaban y embriagaban mi cerebro. Aun así mi alma había permanecido fiel a sus juramentos y seguía a Eleonora, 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 dándome signos de su presencia en las silenciosas horas de la noche. De repente cesaron aquellas manifestaciones, y el mundo se tornó oscuro ante mis ojos, y me sentí aterrado por los ardientes pensamientos que se apoderaban de mí, por las terribles tentaciones que me asediaban, porque vino de alguna distante, muy distante y desconocida comarca,
a la alegre corte del rey a quien yo servía, una doncella cuya belleza rindió enseguida todo mi corazón desleal, ante cuyo estrado me postré sin lucha, con la más ardiente y la más abyecta idolatría de amor. ¿Qué era realmente mi pasión por la joven del valle comparada con el fervor, el delirio y el éxtasis arrebatador de adoración con que difundía yo mi alma toda en lágrimas a los pies de la etérea Ermengarde? Oh, cuán fúlgida era la seráfica Ermengarde, y esta idea no dejaba espacio para ninguna otra. Oh, cuán divina era la angelical Ermengarde, y cuando me subía en las profundidades de sus ojos memorables, solo pensaba en ellos y en ella. Me casé con ella, sin temor a la maldición que había yo invocado, pero no recibí la visita de su amargura. Y una vez, solo una vez en el silencio de la noche, llegaron hasta mí a través de mi ventana los quedos suspiros que me habían abandonado y se modularon unidos a una dulce y familiar voz que decía: duerme en paz, pues reina y gobierna el espíritu del amor, y al acoger en tu apasionado corazón a la que se llama Ermengarde, quedas relevado por razones que te serán dadas a conocer en el cielo, de tus votos para con Eleonora, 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 Eleonora.